Soutien Bondie. Bondie pa kit nou tousel dan difikilte. Li toultan la pou tini nou, pou soutenir nou e pou ed nou travers bann eprev. To santi twa abati, zenou ater, alor sa mesaz la li zis pou twa. Som 34, verse 19 dir nou, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Si to santi twa feb, si to santi twa pe perdi lespwar, rapel ki Bondie pe soutenir twa e ki li pe prepar enn sime pou twa. Pa per, pa dekouraze, parski to ena enn Bondie ki toultan la pou tini to lame. Anou priye. Papa ki dan lesiel, mo remet mo lavi e mo traka dan to lame. Mo kone ki to pou soutenir mwa, mem kan mo santi mwa feb. Donn mwa lafors pou tini ferm e pa perdi lespwar. Ranpli mo leker ar to lape, ek montre mwa ki twa to toultan la pou tini mwa. O nom de Zezi ki mo priye twa. Amen.